alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 2026, 7 mac, 5 tarík. Arkanor zobinor mazé Yasin bái Mog bagir hátor mazé tuli diya goi de híba, híbar mumti zibá asé, híba óilde Lieutenant hátor mazé RSO zibá terrorist group asé, Mog bagi e loiyóre hát goríyóre tablet or bebocá gore, tablet sodori gore, ar Rohingya koumoré hótom gore, híba óilde accíl Shamsur Rahmanor bái, cóñço bái, Abdul Háfez, Lieutenant Nasir diyóre mari félai de, Yasinor mumti asé de íba ariya. 2016 Agostor ta Shamsur Rahman ar Abdul Háfez ítara dui tin bái asé, Arkanor zobinolla buliyóre mehénnot gorédde e foijjonto ujutor mazé mozbut hálotor mazé, alhamdulillah, e foijjonto ujutot accíl. Tóile híinore bordac gorí nofariyóre RSO zibá terrorist group asé, híbar loiyóre hát goríyóre tablet sodori ókkol gore ar Rohingya koumoré nosol hótom gorer. Tará kalla endilla mozbut goríyóre Arkanor zobinolla Rohingya koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla buliyóre ham gorer. Iínoré añára azadilla buliyóre ham goittó nodiyum buli hoiyóre Lieutenant Nasir gólai diyóre kidnap gorí loi zaiyóre mari félaiye. Shamsur Rahmanor bái zibá Abdul Háfez asé, íbare hone goijjé buli hoilé ek lombor mazé zibá Nur Aminor fua Nur Kobir asé, Nurulla farar híba, 2016, 2017 mazé Nur Aminor fua Nur Kobiroré Shamsur Rahmane báina hísaboré torbiyot diyóre ARSA mazé join goijjíl. Tóile híbe kessú hórkot gorónor zoriya Nur Kobir asé, Nur Aminor fua, híba loiyóre de accíl join diyóre kessú háraf ham gorónor zoriya bóut matamati óiye. Tóile ARSA ttu de accíl Nur Kobiroré, Nur Aminor fuaré, zibá Shamsur Rahman asé, Shamsur Rahmane bair gorí di félaiye. Shamsur Rahman óilde zimmadari adai goittó de uggwá commander. 2018 mazé bair gorí di de eriya. 2018 ttú lata aijja 2026 foijjonto RSO mazé add óiyore accíl. Tóile zibá Nur Kobir accíl, Nur Kobir hítar ham óilde maincóre kúni gorón, maincóre murder gorón, ar kidnap gorón, ar de accíl maincór gór ókkol dhahañti gorónor híinor mazé zimmadari adai gorón. Ibá óilde mou hár Nur Kobiror. Nur Kobiror mouré, Nur Kobire RSO mazé asé de Nur Kobir, íte de accíl dóri loi zaiyóre, mariyóre, Lieutenant Nasir mazé gólai di diya. Tóile añára Nurulla farar báiyain zeddúr niki hókolla ham goródde asó ar murubbi ókkol asó, onoráttu de accíl bisar yián gorí diya foribó. Ar Nur Kobir zita, zibá asós tui, Nur Aminor fua, tui de accíl kúni goródde yián bana oinno maincé añára hoóidde héndilla no. Tor femilir bútottu de accíl bordac gorí nofaredde tui nize baade yó zanos. Buijjós? Tui kúni goródde yián toré mana goríle tui de accíl híin no manos. Ar tui egana guctír dháke no tákos. Toré mana goróde, kúni goróde, RSO mazé goríyore, kúni goródde yiánolla buliyóre, toré mana goróra, tui de accíl tor bouwóre loiyóre oinno mikká córiyóre RSO r addar mazé roiyós. Mane, uggwá ARSA goródde tor mou. Aziya ARSA foida óiye de hotá, e foijjonto ARSA mazé join óiyore ham goródde asé. Toi honó uggwá maincóre duk diyé de, tokolif diyé de nái. Añára honó hálotor mazé endilla goijjé de no óiyo dekí. Bái ibá de accíl añárar boce 3-4 bosór cóñço óibo ya. Zibá niki Abdul Háfez asé ibá ariya. Aijja uggwá endilla báiyoré tui loi zaiyóre, tor mou óiye aró loi zaiyóre kúni goródde, Lieutenant Nasir mazé gólai de, totte ek fúçe de báf nái. Tor bouwór nam de accíl Ummai, tor hóoror nam Nur Muhammod. Tor hóor de accíl mori giyé goi, uggwá beci bála manúic accíl. Tor dada de accíl age furuicca buli hoiyóre de accíl manúic dóri dil de asé tor dadaye. Híin itihas leká asé Nurulla farar mazé. Nurulla farar maincóttun de accíl yián ki gorá foribó? Bisar gorí diya foribó. Hámaká itará dóriyóre action lowa foribó. Assalamu alaikum.